Uttar Pradeshni Agra Sehet Pinahat Kasba Nayapura Mahallao Kharaksa Borokni family tongo family ni jotni slai okra borokni bumung angkha Karan Singh tei bini bihingni bumung angkha Yasoda tei borok khoroknoi bwsa tongo tei o bwsani bisingo jotni slai kusu cherai angkha 9 bosorni umor tei borokni logiwo na tongo Karan Singh ni bufayung borok baino Tamni hingangke Karan Singh sari senam thaniwo kalari thaniwo amahai factory wo samung khlayo hingangke nokni fatar mang tongnani nango Karan Singh o samung ni bagui tei maso ekbar yakheba duibar amo kahai khe nogo malainani phayo bihik tei bwsarok pai hingke Karan Singh to nogrogo asung naikoloi tongoi manya rang puisa salogoi tongphano hingkangke bo kwrui jorao bini bufayung tongo Banu Singh bono nokni joto nangkuk mano naikoloi tongo aboni logi Yasoda bo bwsainogo kwrui phano bini bwsarokno palan puson kaham khlai no khlai tongo Amsuk jora to joto thik thak no tongmani rang puisa ni kuno bial kwrui family o kuno jungjal kwrui tongthotok family no ongoi tongmani Aboni yagle kheno din phayo 29 November 2024 ni sal jefuru Karan Singh bini nogo phaijak sutti sanoi tei sairik jorao nokni fataro ongkhorka bazaro chamung rok pai tunani moikhutung rok painani bagui nokni bo 3:30 ta digio ongkhorka aboni yagulo kheno bini nogo khe tongo bini bufayung koso Banu Singh bini bihik tei bwsla khoroknoi cherai tei a jorao achomsa bini bwsla koso 9 bosor umorni fataro thwngui tongo bini bumung wngkha Ronok Singh thwngui tongmang bo achomsa kwmawi thangka Yasoda je Karan Singh ni bihik tongnai gana gini thangui o bwsla koso no naituknani Saitokha bini no gana gini ari rogo joto jagao no naitukha je jagao naitukmani possible a jagao no thangui naitugui kha joto jagao naimani yagulo naitukmani yagulo bo bini bwsla koso Ronok Singh ni kono atapata manjakliya hingke wana jagui bo bini Bwprang tongo Banu Singh bini logio thangka bono joto kok sawi kam kai borok khorok ni miliwoi apro keno boni bwsla koso no teisa naituklaikha Aboni yagulo kheto bufa Karan Singh to kono saimania okok rokno töyui hingkangke bihit bini aro kol khaihorka amahai ongoi tongkha bwsla koso kumaja kono jagao phano naitugui manliya hinui tei 5:30 ta digi kahayo Karan Singh bo nogo sokphaikha o khobor no khwnawui aboni yagulo gana gini tongnai nokni borok rok je boni asparos ni borok rok joto pal khemil lai parani borok joto naituklaikha Karan Singh ni bwsla koso no haipano kono jagao phano bini atapata manliya joto jagao naitugui bo manliya wngmani bagui borok lengjagui paithago hingkangke police station a thangui missingdari file report siyikha aboni yagulo kheno police rok bai miliwoi parani je hakor kuwat eba khiba kunakuni jaga tongmani joto phaisingo no thangui naikha je pukhuri kothok amo kahai jaga rok de klai tong hinui joto jagao no police rok bo naituknani chaitokha phaipano kono jagao phano atapata manliya police rok ni thaniwo bo hingke sungmung hingke obose khoroksa cherai 9 bosorni fataro thwngui tongmang achomsa biango kmai thangnani nangkha bono kebo de khogoi talangkhana nakiba kono huija kogrok de tong omoni uklogo hingke phaidi okok rokna tui no o video o saiman laine first loss nailaiui agrani obo kubui kotna gotijak kok rokna tui Ronok bwsla koso no naitungmang prai 4 din jora lai thango jora sophayo 2 December 2024 ni sal phungni prai 6 ta digio Karan Singh ni kaisa nokni gali tongo tei a gali ni kanao no kaisa makan tongo tei a makan ni bwskango no 2 December ni sal eba phungo kaisa bosta khajak bori klaijak mankha aboni yagulo kheno a makan ni borok rok bwsabaikha anong ni borok rok hingke phungo bwsawui nokni fataro ongkhorpur no o bosta o nukha tei a bosta kisasa kisikjak o nugui saimano je ar jagao borok dajak hinui
Ar jagao sap no sijagoi tongo bosta kapla tui je abo borok bwsano hinui hingka ke kana o sahas khlai borok rok thangoi phulogoi naimani yagulo nukha emon je nukha o manui no nungmani yagulo o jagani borok rok paragani gini borok rok joto no wanajak laikha tamni hingka ke karan singni bwsla je 4 din jora ro moi kamaui tongnai o cherai ni mangkthui no o bosta o dajak khlai mankha. Aboni yagulo kheno ar jagani borok bisi ler yakarei bisi wansu yakarei police rok no logi no inform khlaika police rok bo information manma logi no athayo phai sok phaikha. Aboni yagulo kheno 4 din jora romoi je cherai no naitu gulai tonglai mani parani borok nokni borok rok o serai mankha or jagao naituk mani je case tongmani obo oro painani nangkha. Police logi no ar jagao forensic team rok no nuhuno jaspartal khlairinani bagui forensic team no nuhunoi ar jagao naimani yagulo nukha je cherai ni bokhrogo dukhu manjak thui bo ranprajak oboro nogui saimano thuinani abakhaba bwtharni sakang bono bokhrogo mani kwrak bai bumani hai tei naima bai saimano bini thui ranprajak nugui o mangkthui 4-5 din omo kahai laikhna hinui tei bini bwsak rok bo jabra bobra omo kahai rok bo nangjak mankha tei aboni nugui bo saimano je bono bwthare akoi bolong rok se khipkana atirok hinui aba khiba bolong rok no bono bwtharkana pura wngui bini bwsak rok jabra rok nangma hai wngui tongkha aboni yagulo kheno police rok serious investigation no ongkhornani nangkha tamni hingke oboni slai swkang je 4 din ni sakang o cherai kama phuru borok jaspartal kaham khlaiya wngui tongo phiaba omo kahai khe mangkthei manmani yagulo o cases joda kahai kino nukjakha afro police rok nokhor no muchuya phano ma nokhorka omo hai condition no nugui aboni yagulo kheno jotoni slai sakang o mangkthei no AtoZ woi rohaka postmortem khlairinani bagui aboni yagulo kheno karan sing ni nok ni family ni borok rok bai kok salaimani yagulo borok saka je jagao mangkthei mano je nok bwskang ni jagao o borok rok bai agini simino mililaya kesekereng kokmang banglainani nango hini saka karan sing ni family ni borok rok kok thaisa besana thangka hingke karan sing ni nok ni borok rok je jagao mangkthei mankha o nok ni borok rok no borok joto dos rewoi tongo borok no bwtharka hinui aboni yagulo kheno o mangktheo je jabra bobra tei bokhrogo dukhu mani obo manile nogo tongkhana je nogo bwtharo aboro tui no police rok joto asparos ni nok ni borok rok ni nogo thangui jaspatal khlaikha kuno de proof manno hinui phiaba joto jagao no check khlaimani yagulo bo kuno proof manliya aboni yagulo kheno karan sing ni family ni borok rok je kokno sil saka o kokno tui asparos ni borok rok no bo sangka haipano kuno amsuk kaham khlai saiman sikya o kok rok no tui hingkang ke postmortem report bo sokpaikha o jarao hingkang ke 29 November ni salo sairik ni prai 3ta eba ke ba 3:30 digio a jarao no o cherai no bwtharka o cherai no bwtharnani swkang pidi bokhrogo kwrak manui bai bukha aboni bagui no on the spot bo ar jagao no thuinani nangkha bokhrogo dukhu manma paino aboni yagulo police rok karan sing ni family ni logi asparas ni borok rok no bo postas khlai no tongkho o mamla no tui phiaba amsuk investigation postas khlaimani yagulo bo police rok ni thanio tabuk sukjara kuno lead bo manjagyakho aboni yagulo kheno police rok ni nojoro to kebo phano je sikpano satir kotor crime kotor khlainai kwrung wngthun phiaba police rok ni nojoro kebo heijagan manya omo kahai no ongnani nangkha o mamla amsuk bwsla thui tongmani jorao bumani behavior belai kheno abnormal kahai je bwsla thui kablai suklai wngui tongo phiaba amo kahai wngya khoroksa normal buma o karan sing ni bihik hingkang ke bini behavior ajrao kisa change kahai no wngui tongo hingkang ke police rok saka jungto asparos ni borok rok ni nogo to joto jagao no jaspartal khlaika checking khlaika phiaba noreng ni nogo hingke khlaiya ko hini saka hingke police rok aboni yagulo kino forensic team rok no nuhunoi karan sing ni nogo haboi jaspartal khlaio
Abani yagulo kheno bini nogo jaspertal claimani yagulo kaisa lead mangkha karan sing ni nogo je bini bwsla 9 bosor umor ni cherai thwinai bini rumo kaisa underwear mangkha kufur khlai te arsakao thui rok bo nangjak te ori bo keboni ya o 9 bosor umor cherai bini no hingke puilao no police rok dawat khlai tongmani je angmani nok ni borok rok ni bisingo no wngkhana hinui hingke o dawat bo truk truk clear bo wngnani thangui tongo hingke o video belai kheno logoi thangnai part 2 nainai muchungo hingke comment section o thangui part 2 comment khlai sadi।